Saking seselah Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, Balai Besar BMKG Wilayah 3 Denpasar, wewidangan Bali sampun ngranjing sasih Saba. Krama kaaptiang setata waspada majeng kawéntenan blabar, tanah embit wiadin taru sané prasida runtuh. Prakirawan Balai Besar BMKG Wilayah 3 Denpasar, Luh Eka Arisanti nlatarang, saking citra radar cuaca salami rahina, nyenayang yéning wewidangan Bali akian keni Saba kantos ring Saba deres. Saba sawatara wénten ring samian wewidangan ring Bali. Kawéntenan Saba ringan nibénin wewidangan Bali Timur miwah Bali Selatan, rikalaning semeng kantos tengahing rahina. Ring Bali Tengah wiadin ring sisi kauh, Saba tedun rikalaning soré wiadin wengi. Wiwilanipun santukan Bali ngranjing sasih peralihan. Salami tigang rahina puniki, kaselehin jagi Saba nibénin samian wewidangan ring Bali. Sebagian besar wilayah Bali hari kemarin terjadi hujan. Intensitasnya itu antara hujan ringan hingga hujan lebat, baik di Bali bagian barat, tengah, selatan, timur, dan juga beberapa wilayah di Bali bagian utara. Untuk hari ini dan esok hari, kita masih memprediksi akan terjadi hujan juga, yaitu hujan ringan hingga sedang pada umumnya. Kemudian ada potensi hujan lebat, yaitu di beberapa wilayah di Bali bagian barat dan tengah, yaitu di wilayah Jembrana, Tabanan, dan Badung. Ya, kami menghimbau masyarakat untuk mengantisipasi karena hujan telah datang dan musim hujan akan datang pada bulan-bulan November maupun Desember ini. Kami menghimbau masyarakat untuk selalu waspada karena hal-hal yang ditimbulkan dari datangnya hujan ini. Krama kaélingang antuk agengnyané Saba sané tedun, mangda krama setata waspada ring kawéntenan bencana, inggihan sané marupa banjir, kembangan toya, tanah embit, wiadin angin barat. Bendéga wiadin pelaku wisata bahari, kaaptiang mangda setata nguratiang kawéntenan ombak ageng ring Selat Bali. Krama mangda taler setata nureksain gatra saking BMKG pamekas ring kawéntenan peringatan dini. Putu Ratna, Bali TV.